Эфирге сонунар итөкенин. Кин курака дроби храстаблын бедэн тутуларын үлете болжого баттаха барар. Бутунан Элдархан Айсы Николаев үлени кериен көрен баран билетеди. Онтон огы дробиэдин чөлүгер түхериге Элдархан кекке сорогу турарда. Екатерина Мосова салгыр. Илдерхан басатан туран жүкүзкейге тутула турар дроби храстаблын барагай тутуларын үлетин көрде ийтте. Итинтен бирдестире искени эмтир диспансер болар. Улахан туту укулаата үсылаата түхен билигин үле тигинетчи барар. Бүгүнгө сорук биен үс бирген сиппит. Буне делага тутууга итити сетимин холбоон исеттин оңурууга түхүнүктүрөм. Хыл битүүтүгөр уна келер хыл хагаланы тер уже минзараукы тевелен оборудование вот он закуп тут нахват, блин, не трогу на белем не нюля баратура. Он на Эхиль Кюин уже юксе тут улетнен битюга. Была мы бы этнен хюльбею солга в объект уже юля кирехтах. Дороби салатыгар 2 сулахан бариегінан сүрәк тымыр ғырғыларын әмтир кейін болуқтақ. Бұны олыс солталақ, нехелене кетехер тутутын ағуан 5 біргені бүкінгі түміктенбет. Хаюя анығы абрудованиялары ағалан таңа тұруара сылжалар, онын ақсыны ұйға туту бүтен көңілдір документары толыру сетектірі. Ол кәнне үйнер сыл бастығы кварталығар сүрәк тымыр ғырғылақ жану әмтәбінен барықтыры. Тон буманна инсультах онна инфаркта жинар эмтнер центр дарывалуга манна тон хамай современный бу билинге уяга эпетир международный требованияларга эпетир улхан тахамнах оборудование бейгин хелене бетер ботон эмтир бетигер келиага оттон уже монтажна аджар онна тон специалистер белемнер бүгүнгүнгө Салги Илдерхан оғыдырубиятын чөдігір түйерер 2 тәрілдіға сұрыттым. Бұ қораттағы балыға 2-с нөмерде анал салады. Оғы әтін қанын чәбдігірдер балыға 5-5 койкалақ, әмчеттер 2 сменанан сол бұйсан үлелейлер. Онтан бир маннық реабилитациялыр сала атын адрысқа бар. Жоғылығын бұ 2 саланы қолбатыққа өсі әлбәқ оғыны көріқпіт әтеден тұрор салылар. Оғылыр ұғы шамполынан сөтүйлілерін туақтағыр да ордыролыр. Кіржік дұрубетінің қачықтақ оғылырға олыс туғалақ болығам. Бұ реабилитациялыр кейінге әте қаны чәбдігірдер ұслуовия барыта тәрілі біт. Олыр әрі уапсай үйірі кенне үйінер көлінені реабилитациялыр анал сердер республикаға суон кереді. Онан Илдерхан манна үлі барықтағын тоғылады. Есть различные подходы. И строительство новых объектов, и, скажем так, реконструкция существующих объектов, объединение уже существующих объектов. Уверен, что здесь правительство республики и Министерство труда, Министерство здравоохранения обязаны, еще раз говорю, найти решение, исходя в первую очередь из интересов детей. Детей надо реабилитировать сегодня уже, так, а не ждать, пока какой-то объект там, ну, года через 4 у нас будет построен и появится. Республика нигилинете чеген чебдик болуутугар үле онан тектектик салганар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Жакускай. Аспыт күнегер республикага 200 агуан 5 кеге коронавирустады. Жакускайга 100 тюрдан агас кеге алжыбыт, Нерингурия районугар 15, Мегахангаласка 10 адамга 13, Алданга 12, Мирнеге 11, Усалдан улугар агас түбелте беретінді. Онтон 15 улуска биектен сәтті кеге қадир алжыбыттар, ковид табы жанық саны әлбәк улустарыгар бүгін албыт кеге ағаяқ. На лечение в тяжелом состоянии у нас сегодня увеличилось количество, уже находится 190 пациентов, в том числе на ИВЛ 35 пациентов, 21% от общего количества больных – это дети. На настоящий момент первую вакцину получили 373 974 человека, что составляет 52,2% от общего количества взрослого населения на территории Республики Саха-Якутия. У нас идет, значит, хоть и небольшими темпами, но ревакцинация. За неделю просревакцинировано было уже около тоже плюсом, да, значит, около 10 тысяч. Сегодня ревакцинировано 20 807 человек.
коронавирус тарганытын качақтыр меренеліні вакцинация қамытытан тұтылықтыныға. Бірегін чүрапчы нам горная амма усалдан усуяны лехумалу старгар бүгіні тұруру тетіме бұтан. Этенне сұтылу әлбе тұрар. Элдархан әтерінен Москваға лылы бұт күрді карантин сақа сіргер суық болуға. Ол рен бағыны тұпсыбатағына саңа қачақта анылынықтыра. Орто этенне жоғыз предпринимательства оны да атынай геуретін атақтаба тұттан бүкіннерге вакцинация түргетен адытын регион бағылыға етер. Сахасырын күнді байын сударыстываны қарала бұйыл тәрелі біте сүрбе 5 сылы. Бәрі түген етінен бүгін республика тәғі күнді металуына таз сударыстываны фондатығыр Сахараним историю вместеден акцияны ұттылар. Банына 4 бөдің тәрелтті онына чағны коллекционер раз көмістен күтілді бұд историяны керегелер бәләғай оңыруға қытындылар. Ол күрдік прогноз тәрелтті күту, үрін көміхі, камдырық метал, сәдақ минералы, рик компания раз күхіл көміхі, алмазы набар, акубархайдыңы күхіл бірлеяны ұнылар. Онтон коллекционер Евгений Слепцов үрін көміз керестері онына монеталары тұттарды. Тірәйінге Елдархан Айсы Николаев қытынна үрілі ақтүгенінен әғарделен тұран қаралтыл әттірігер сударыстываны нағырады бәле тұттартады. Санаттаққа сударыстываны қаралтты 1916 сыллаққа Сахасырын бастықы президенті Михаил Николаев жағылынан олыққа кербіде. Россия субъектері сұмыс отық, мандық государственный фондырға цынды металлар тен бияқа сақа егерері бар. Бұл өсі 1992 жылдағы соглашение төрелісілді өте. Федеральный кейін оны сақа ерін бұрайдесті өте. Экономическі вопросқа тұрсыларынан сақа ері бұл бәйтін территориялар қостынор көмістен оның ар бұрғана. Алмас юбилейіне қайшысты олақ алмас юбі бес бұрғана, оны технический алмас юз бұрғана барда сақа ерін келеді. Ол суыт бар деп өтерілдемеді бұл. Сығ Солтатан Аулахан, білген өсі жөйді қиян сыңлаваға деп, кәдер көлінелер кәндеке қияқта білетергерлі Аулахан үшуғастан қиян көрбәк күн. Маңынтенге бүгін Айсы Николаев 2 күн ұстата бар бұддару 5 сылғар тұғыла мұт гражданскі форум қытылы ақтырын өсі төгілі ғарделеді. Илдархан Ихтиндер бітінен республика сайды тұғар чуалан дұру бет ұпсутығар коммерческай соқ тәрелтті үгізің өлі оқ. Тәрелттілер республикаға бұйылғыттан сағылан дұру бияғына мұт 10 сылға болғымтыларын ұлатынларын Ұғы келенір күйіңға бастыңдар кәккенергер сылжар. Опсай 5 сылығығыр 1 түгінші сөз 15 саяпқыны ұйыппыд. Онтон 217 бірайек сүймерденен 204-дің 1 миллион сол көбайттан тақсы сумма тұрылы бұд. Бұ маңына беге көрдірді бұд, күрдік тағына қаддақ беге әнекемеске сектор бұд сәдді тұрарын. Бұ Дальний Востокқа беге білген бастығы месті ағыдер болды бұд. Бұ ғранырғы күттіңден, онына көйер бұтыңден әмен бастығы месті ағыдер бұд. Білеген онына бігеға ғранты ғылығы дейін ұлыған ғраннар, Елдархан ғраннар балдар. Ол онында ме бір сайтқа барты көштер, бартын чөкі байдың орды бұд. Онына ағастық, онына эксперттар бұ көрінлер ғранныры берелдер. Джакузкіге сөбір сквер бар болла, әме теплой көйләттігір ұпысникадан мұт сквер әрейділар. Алғыстақ артық денатта мұт сквері 1990 сыллағы ұпысниктар көңілен тұттырдылар. Бірайы қолықтоқ көңілен өйір программа етінен үбіленіне, өрілі ғырылыға, 2004 сылға сқолыны бітерейчілерге нан сұруқтақ капсуланы кестәділер. Әбен әттіққа кен қорат автодорожны ұқыруға ұлықтоқ көңілігіне үйір программы етінен 5 бірігі ұлыққа келдерер сұрыптақ. Ол егер Залақ районың тұпсары, онына ұғы тұрбатынтарды, нүргіғын ұғыян спортивный бұлғақатын әрігінденден бүрігі, тұскул жоғыз түйелбе іс солын грейдерінен тәңнен, онына ұтчат скверін тұту керсер. Беге ауғыныз бұпыстар үс ұлағыта бесетка топыпыт паркаға. Бігі кәне өтеттен бұпыстар, мен мұндық кем бесеткен қорар, кем скамейкен қорар, үддәк кен далағынақ үйледері республика өтінен мұты айдалдар. Бұл білген тоғыңыз ұлақ бұпыстар барыш құлға қолырғар, университеті бітер біттерге бұл барыларғар, мұндық сквер бұпыстың көптен оңыр бұтырттан үддәген бігі кен тұттан астынан тұрауды. Бігі сақымық хамай үттімпісер. Самый бир самого волар бубустарнера. Одна полчанна дана, одна курсикта дана, земляктор денем был баккара. Бубус волар болана, республика бар, мундагар баратагар бубусник бар. Олеем бубихе самого лохар, тимсер бир хам еще я хайес хаут болар. Вона бу мандак бубусниктар бедрин атраттан
киндер бустаран уйетитер мандун оруларан. Эсе дагы элбиге, эсе да кенгеге, бу битек туту битегин гоготак. Режиссер Дмитрий Давыдов она Степан Бурнушов кыттыгыз устубут ыт диен усран кинелере улахан экранга таасты. Манна тыл он көрдөрөр сетте түбелте кирде. Премьераға биге устар бөлөк бытсыртта Нургияны Горова белемнебит сюжетин көрү. Саха кинета улахан экранга таксара өрүү керахсибиллях түген сайынгы сынылан кэнне көрө чуда олохтоох режиссердер устубут кинелерин кетехэ быхытыйда. Бир дойдулахтар Дмитрий Давыдов онна Степан Бурнашов. Бир кинага дарибин олоғын көрдерер сетте историяны түмтілер. Манна Джон Бейбейтегер сығынай дөспет болу, күлілақты қомылталақты түгендер әредіқсі көстілер. Режиссердар кинелерін драма-комедия жанрдарға рухылдылар. Бәбідер мәдеспәк күрдігі үші бәдігі өйдіғен мүдірлер әппет, оқындық хәтті сүреттен бирин иккен ступут, онны түйнен үлестіппіл. Атак идеятын алыруна рэммет түрген батык токуйда апыт, бәбітер уже бәлем токуйдамыт идеялары, бәбітер онны жолырымы токуйда апыт, онна кылгас кемегер сұрып бұпыт, онна иккен ерехен ступут. Кинаға опсай сәтті он артыскатынна, амма луғына лоқтақтурын тәңе білдер артыстар аңюллар. Бехасырда төт часына енатылыт, онна ақсы болан келдебіт. Бұ мені олдағына келен тыллағын ден, мені ролым хе, оны боланы бұстық біреме үйрен келен әтәйін ден, мұнықты олар доқтырын ден. Ата боланы бұ Дмитрий Давыдовқа, Степан Бұрнашовқа жа, қасы кенелерін ұғылын тұрауын, осы алтта кенеға ұғылын тұрауын. Тұғынан мұна хамы шөй ден бұ тұққа бұ кене бұт Варшава бұран А категория бастығы местін ұлан кәлі, оның шөй байтық кейден. Оның бар хетейлері, бар ғытыр үті көрейдері бақырауы. Санатар болақы үткені Варшаваға нұроттар керділарнағы кейіне бісті бәлігер үкі нағарадыны тұтта. Жүлдүр сүбе анал бірейін тәңе Нөтпік ассоциация дипломын ұлла. Сүйістен тақсы өлі кербітеттен сүрін программаға 15 қартығын ақталылан кербіт. Здесь стоит отметить, что это класс А. Это один из ведущих фестивалей мира. И мы попали в основной конкурс. Если я раньше... У меня раньше были фестивали класса А. И Роттердам в прошлом году был, и Пусан. Но мы тогда не выступали в основном главном конкурсе, а сейчас мы попали сейчас в главных ролях там были. Пресс-конференцияға Дмитрий Давыдов пуғалы кәнна қазда сертен кейіне стутуғары тейтіп бұд. Ол егер Netflix стриминговай сервистан сериалға үләліхәрін ғырыны ұлыматағыны хетінерер. Енекетін Скандинавия дойдыларын күтті үләліхәр бағылағын әтті. Онтон үт кейіне фестиваліне ұлыға манан түміктенмәді Ақсыннегар Хангельскайға Arctic Open кейіне фестивалігер үлдір бұланын ақтар. Оны тәңе қартынаны сыпыра платформаларғар тағары ықтыра, бірділен Россия қораттарығар прокат туғынан кәпсетейлер бараллар. Нүрген Егорова, Жылыстан Кентев, Георгий Григорьев, Саха Телевинета, Джукускай. Манан алташастағы сақалы сонын түміктөбін, әтәңе болын көрсеу қанері.